El día de hoy vamos a realizar la auscultación pulmonar de la vista posterior, que se va a realizar con 3 líneas imaginarias verticales. La línea media escapular, que está entre las 2 escápulas, y la línea media posterior, que parte la escápula en 2 partes. Ahora vamos a realizar las líneas horizontales imaginarias, que vamos a tomar referencias a las 4 apófisis espinosas, el cual sería la T1, la T3, la T7 y la T10. Debemos tomar en cuenta que cuando tomemos la auscultación se debe realizar de abajo hacia arriba y de forma simétrica, es decir, de izquierda a derecha. Como si realizo el cuadrante 1, realizaré también el cuadrante 2. Si realizo el cuadrante 3, también el cuadrante 4. El cuadrante 5, realizo el cuadrante 6. Y por último, si realizo el cuadrante 7, también realizo el cuadrante 8. Ahora vamos a explicar los cuadrantes en la región pulmonar. En el cuadrante 1 y 2 se encuentra el lóbulo inferior en su segmento inferior. El cuadrante 3 y 4 se encuentra en el lóbulo inferior, pero en su segmento lateral. El cuadrante 5-6 se encuentra en el lóbulo inferior, pero en su segmento apical. El cuadrante número 7 se encuentra en el lóbulo superior, pero en su segmento apical. Y por último tenemos el cuadrante número 8, que está en el lóbulo superior, pero en el segmento apical posterior. Ahora nos toca auscultar la vista anterior, la cual imaginaremos 5 líneas verticales. ¿Cuál sería la línea esternal? Las líneas masmarias, que divide la clavícula en 2, y la línea axilar anterior. Ahora vamos a realizar las líneas horizontales, que tomaremos como referencia la costilla número 1, la costilla número 6 y la costilla número 8. Ahora vamos a explorar los cuadrantes en su región pulmonar. En el cuadrante 9 y 10 vamos a explorar el lóbulo inferior en su segmento anterior. En el cuadrante 11 vamos a explorar el lóbulo medio. En el cuadrante 12 vamos a explorar el lóbulo superior en la língula. En el cuadrante 13 y 14 vamos a explorar el lóbulo superior en su segmento anterior. Y por último tenemos el cuadrante 15 y 16, que vamos a explorar el lóbulo superior en su segmento apical.